Ayo Teofilo maloko tendaki ya masau kumoniki kaka kiani ya bongo atio ndeso. Mutendaki ya bwane ambupimiso bo mapano ngeka wakoko kakingono. Akubondobo gisite Elode inyengamo gipa Yudea. Asobe ambotoma malaika ano Nazarete au gipo Galilaya au nabi Maria. Mare okumuko jonyano ejeyo yasobe wabisuku zieme wambonota mwana oguwe wamuswino bo Yesu. Yajani ata makwa unabi. Untumu otu wanijiyo mwanangia waonota abino bo mwana sobe bunga mabango bambuku sio sina. Kita Maria asano Yudea o Elisabete. Iyo ajiokeme yinyi kumuni kwa mombange. Male ombaya male umbwa jibu ikubo mwanangi akobua umbwa kombwa jatingi aunabuku wo mwana amati ubua uduko ne jaja. Otomangu osemo aku bibiso maku obe. No tomangu osemo ane jaja ko asobe. Kongwa bobo ne bumbi babu sigubo mambua mbua. Ukeni inubumbi obu Nazareti ngamo kisa maiso peo pano bo bachalisa sima amati ugepa ugalilaya nu Yudea bombi kubu bomu babi kutindakisu muno tukabandabo. Kiza Izefo asano Betelemu kutindakiso muno ebono Maria ngia amotwa. Nani banyako munizi awekae mubika bakwatu wabekae banama. Akeza bapemake binye kwa ezono banama bondabo kwa tingi nane malaika wasobe wambo bwania imbangumba makobe yambu bukungulu. Bobone anu Betlehemu muhiso unotania notania eyo amasea makobe. Bapemakia bambosa gaga kona mwana akinya nkwaise amaki boko ebanama ebo bakpanga na nzani seso yedo ya yenotania ngia ye muhiso. Mbiso bese mongana bambo tena mwana ganza bambo muswino bu Yesu. Ijefu na Maria bambo sanayo anu Yerusalema apeo makobe. Amati kaya sobe Simeoni inye ta sobe na dende. Ntomo sobe wambo mobea bo ambu ambo neni kwa masia. Makobe na siediga kuwo akomajio tukondaka waya kajeno. Jumona muhisona asobe atwa mwanangia asobe ona mbwiso mbwiso. Ndoba pipo muningira makobe atitio bambo twano Nazarete amatio gepo Galilaya. Yesu dia lumugu 10 no kapene bambo sano Yerusalema akombo opasika. Onato iya batoa Yesu atuku nani tsomo ebo kombea bambo togumbise nayo kohata. Mbiso makwa kato baso muchio akekaya sobe ati bakumukumu. Ikanzima na temane yake. O ngwano ya Nazareti kinyo yu pe bokotwana bokota mutikisi tikio. Yesu abukisa koba. Mwanase jotanisi watekia pe bwane isuna toka na atape ni koko. Akemana na kamo pena moko atake kaya sobe. Nambia mope mabina. Kija batu ano Yesu ano Nazareti. Inyi buyokoko no ntandaka no mbembanaka. Ontomwa sobe no ibombi inye kwangu. Iya Tiberia inye dia numu gokumi no boko akubongama, Pilati inye ngamo Yudea, Herode ngama no Galilaya, Anasi no Kayafa binye bakumukumu, asobe amboka kunzo Yohane sao, Yohane ambo biaki bombibo, nicheni metoma nambuku batiso ambasobeone pia bobebe. Siene bobebe kwenu batiso asobeane pia bobebe pia. Kundu batindakia amatie tabo Isaya bo. Mombi akotobea akeza bo. Tambaneni engbaye makobe. Ngo kutokeni libadu. Kwaiseni lepangba kulibomu. Yumukeni lengba nambu kutoko libadu kijabombi kububomu banyano bohea. Kakiatane. Inu onotobaze. Onabo kakiatane. Esaliabo kakiatane. Mombiule poko yepini unjo gwange amboko nayo menga numumbinge anijo epake abange ngamba andiso bandombe kakiatane teni tokekemengia upano wakota andiso basoda unido tane no henia mombi falangango no tswa mombi no moni sokobwa gene tuko falangu yingu ndeno. Tibia aju wa Masia. Maninu kubatisa matimepo togo mumbingi akoka onabeme nangu mokwana nakomo kubono mikile kpako ngilango eyo ani batiso nontuma wotu noja ape koponga amosiaranda nomomoponga akoleka lomaso. Kijontumotu waidio Yesu ndupizo. Kijiyo yongwe kubishi kushikobo. Wa mwana seme ubukonda wana kwishe jaji. Iya Yesu apa mugondo 13 kija fariso kuu. Kija huno tumotu Uwe wamutiti kosakeza nane abe amukanya matio makwa makumbo gena iyo tsumuku jike kija akonota. Kija bia mushige bo. Njuwa bi mwana sobe nju pano bikopingine telaki. Batenda kyabo ubi umombi wa mumutu wa kumunikiji wako mapano kasobe. Abyambosa nayo akumwa Ikongo amo mopana bongama betaka kibomo. Mana njango ne beba no mwongo kubo. Jubana njueme bumunju mumbingi ya makona. Nduwa na bibisho wanyenu kubo. Batenda kyabo bibisho tukwasobe makwaso. Numokyana ni kyatwe. Abyambosa nayo no Yerusalema ambo mumaise ekwekaya sobe. Nduwa bi mwana sobe bombwa jo batenda kyabo. Asobe atiti ba malaika ngo bango bo bona pemakea no bona tenganea no kofa ambu bunjuko. Batenda kyabo okanyoko masobe makwaso. Yesu ambosana Nazareti akayekoke. Majio kanatan. Majie. Ako bisibu humuo ambu kumuni ke kaya sobe. Bambo motabo upopo ketabo ya yegbe Isaya. Ontomwa sobe we kwa sem. Anachwa ko bieke bombi ubananje sau yedu. Anatoma ko bieke bombi ngi baba faneni baba chime esau bobo hia. Anatoma ku bono ku babayo. Kumbiso bombi goye jiongia imakobe. Akoya kidu. Bobo ne moningo konane kaki ngono nana kokoko. Ajoka kingono biye. Toko masia kwa nana kokochi. Kakumbia tani. Nana yeke bishingu ngbagumbwa. Monganga hisono ko makongo. Nana sigisi na kobo itegi nja kia ko bwane kininja wa kia no kapele na umu. Mani usikibo. Egbeyamu ne bebanda. Oyaka bwane Yesu chinyi yabo amasia. Iya aka kuhiso bombi banga. Bayuda bamubaya komo bo amasia. Kija binye ko hata na kutitwa kundu. Ikimengana ambo bati ubombi. Ambo sayangu. Kidzasano Kapernaumu ako gepo Galilaya. Baloma bawiliki bongama ekumbuki bumu. Bombi kondia na bo ambo masia okago na bokubwanekisa kububai. Bio togone je. Nwego tangam. Modito zengbonge so Simon. Ditoto. Amboko tetia biye. Tebe sao, tebea. Tebe sao. Yesu tebe sao. Bisi mungana bombi bapene basake kaya sobe kota. Mungani nyu Falisai wo mondombo manzanza. Mufalisai wambo mabu bakota. Oi asobe munatisi beba jeme mambu mundu bombi boma. Iba bumongu, bendambo, bundibo, bafili, sokomondo ndombe njia. Ako belese mataiji. Maana nzo mengana kukumbungia ase. Ikimengana ndombi nyoma eto ubokele tokumuku zono wa janifu. Ambo na matana kusigubu. Asobe na niko ko jumamombi o bebi. Kingo na sobe abaitika ndombe ba mombi ombingi chomu falisai. Jumumbinja anana niko asobe amijiso nese. Wanja ajisiniso nese amuzono niko. Tutu engbono fea kumwowodu. Kijowe zono bange nene mekawa ni zini. Ngam, kokwaya hata shipe kupi. Kopapu mupie ke. Ndokwe utiti ou makuno ka okoto. Jacob, ja. Yakobo no Yohane, sengane nengo gaga. Kotesalie, kata kata, kuite bangu. Duana numbise makwase. Juma mumbi obebe. Wokumuko. Wabiko fabombi ndusipe. Uken, ndona kandeme na nyelo bohe. Atene makobe atinja zoku bio. Musoke na tinja zoku tine, mombi obebe usengba ye bebe. Mombi wa mbele ungusu tungu ye bebe. Otu ya makobe ambo munyi koko. Kidza amo pia mo bebe. Na buwane jaje kidza na kenda wa kumaji. Akoka, tukeyo, kunenye. Yesu, Yesu. Na isi mwanange asimo moi. Ngama na nikoko auwo atuku mino kapene ingama ekagaga. Yairo ikwana na komu. Yesu. Mwana uwo onduni siti batangama. Okumukom. Dito wono baya mwana hia hia. Wondiako wuko okwata oto. Mwana ngwiko. Munjinijo ukenito naobia kumumumbi. Bisenge nane Yesu ambona ndombe manzanza inobo Matayo Lawi akubilo. Na kpata. Kidza Yesu adite kwe kpangba kota sobe akwene takupi. Kubongo asobo bakpataka ambo tsoba titi makumi no bapene kokende zonayo. Simoni iya muswi nobo Petelo. Numanya Ndelea. Yakobo. Yohani. Filipo. Baratimayo. Matayo. Toma. Yakobo mwana Alufayo. Simoni Jelote. Yuda manyo Yakobo. Nu Yuda Isakariota iya gaba Yesu. Yedu ninu bombi bubana njia zobongama basobe babonden. Yedu ninu ngiba nanota na mota mota. Yedu ninu ngiba nagondia na noa noa. Yedu ninu ngiba bane yano bora no ziaka. Ninu ko kena nakakumuni sem. Janani kenene jaja jokuo wani nugu sibe kubisi. Jobe songo wa kena nakalikbeko bwana. Mungu, Beti, Det, Bogen, Bok. Matukunia. Kumbu mutige nane? Ikokoni nubombi bukumbu. Jona jamu aja. Amunu taikuma anu baumu. Ikoko ninu ngi bana konuwa na ninjo ke dzana ndeya. Ikoko ninu ngi baba ninu ko beba. Jobe songwe bakyale gbelo yakana ka ko bwana. Matuni ninu ko biabo. Kondene bakwa. Kine bakwa bondini do. Mbwisine babane oga. Tieni babane tswano yakanaka. Bona bandini kundi mesu. Bona banda kuma bob. Mumbi na hinene koti musienu simizi kota. Ona tene keme munzunzo. Bona hinene keme. Otabu buna tusiei. Kine bange. Kondo na konda wuni kini. Ndona konda tigi babane konda. Na nyene budote ma. Bombi bo bebe ba kunda ki baba bo konda. Ndo wa kido to aki baba na kyo. Bani bibiso gbani. Bombi bo bebe ba ko bwa. Omo bote zotani. Nona eko samo. Ya bebe. Choko. Kondene bakwa. Bukini do. Njeni bupulu chomo jubo twiso. Okwa ondene wa bioja. Nona biba na bumako be. Zake bombi bo bibi kido. Bieni do. Konda tonde na muni mudo. Tihiso Yesu. No teno kombo, jobo teno nden. No na pio kombo. Jobambo kone na pia nao. Pieni. Bani pino ko pia. Yesu te panengba. Njen na kwana kwana. Jia na akia bange iki abani kini. Mombe nyambaka na akinde kisomange. Choko bakwa kope. Jotani wakona kukunya mange ne kiso ambinyo kona nusu ingwa wanowe. Ngama tikinda kiso. Kanu taiso ngama. Yedunu mwingi ananota. Yedunu bomingi baba koma pano kasobe nubotengo. Mokunda ne kombea. Wo kundu biwo. Masio ndeso. Mufarisayo Simoni asuku Yesu kojakaka. Kijasa bambo jakaka. Ino bana ngwe no nako ngwe. Banange babe bamba akatana. Ukakukima. Mamboko mbe. Aboke malaka. Gungu inyipe gbegba ambo mbebo mwitima ni muboto. Ambo mbya bayanga kaye bibi kinku. Makombya bumwinjana. Okoto. Udubu mombe nya binyunu bupulangu. Mumbi mungani nyino mia boko umu makumi boko bamini okunda ni kutusi ambo bope ati onda bakundani. Makona nde bamope bupulo jana dende. Yakingo wakuna mwinja iya moko una nzumu mepuku metende iyo nadzaba metindi ni musoino byeka nundi owe unadzanani akomo to iyo anu na puto metende unati umotoko bwa onato iyo unati metende ukeni to asobe mo pia iye kupananiso bokondo mumbinja bamo pia deneke akunda ko deneke. Asobe ona pia baya ina jiso sa. Yesu inyi kobiaki sawa ya sobe binyi no bakpataka kumi no bapele no bwingi ba abiso mituma yimudu Maria Magadala jani buyotuza ngamu bumbi bukubwa Elode nusu jana. Enato Elode inyi ngama kuwatiu baloma agisu yona kuboloko jo amuguma bo ahile manyi muyi. Bwane kinja obwano na yini binyi kusabo kona mombi mono kuwokawo iya Yesu aninye amo mujikuku amo podosa gebo mono gungwiko mundombu ngwiko Yesu ambo munjini mubukuo bea kuwa mumbingi enye baka kubo kasibo womo. Ngama. Ngama. Yohane dile makabu kuwa mumbingi akokabie kubo kusibu omo mubini kano nani kano ko iba bambana bakona badzakese bakokindaka yedunu mumbingi anabayena. Omonazu. Kudita kumapaka. Umuna? Mona Yesu na. Mumbi mongana sagu kinyiso maso. Ndinyi kukinyiso komo kakwikyane ngba bambukicho. Hijabunu ibakoja. Komo kana kumukup. Ndoka nabo gba kambo wesakia jokambi nyinu mepu. Komo kana tigaga kpakiki. Kambo nana kpakiki. Kambu ngu. Koma ketaka yo dobo. Nduka yoko kambo mo. Mungo winye mo mea. Ngam. Jotano akoyaka no mengbagwa pibombi. Nanyano ngasi. Kombia muni kubadi kubonga mabasobe. Makoya kabwane jabana bako kanga bambo kona. Bakoko bambu kupimiso. Mungbagungu nane wabu. Maso kesa ya sobe. Ikaka kwane ngbaka bombingi babako. Mbisongo abyambo kana bukupaniso ambo bobaya nobonya nobohea. Ikaka kwane kumukopi kabomingi babako esau ya sobe ne jaji. Tsokomo bambu kubot. Babaya kuwa tanyu ibo gbokeni bambokwa. Ikaka kwa kwa kpakiki ya bomingi babako. Onato batang taikum yendot yambo bokpap. Masokongo kamba kaonti. Ikaka kwa kodobo. Babako mapano no toma wingono no botengo. Otoma ngondabo wa mo maso. Mumbyambaka ya wanga bo kutu. Gao na pia shobo kwai. Choko bona pieko jubomingi baba kumuni ambene bonana. Jumuni kubadi kabwa sina kubomba. Ika komo batani kabwa sina kubwa. Ukini tuwido. Jogwanja ne chemo bamo matenu yemo. Numuminya mbomo ne chemo bamo henia dudunya nayo. Ngam ohanu no bamana no babi bokunda bona. Ino no bambino tiki baba ko pan no chananaki. Bisi mongana Yesu aditeng bo no bakpataka. Hidza mushige bo. Kotapwena mondo. Atiu dei Yesu ambokwato. Ngama! Yesu! U kakuwe! Mahua komo! Kabikyo dihiso! Ya. Baya ya gba. Kidza batapwa mundu anogadela kokangana miso no Galilaya. Yesu mwana wa sobe wakukundata munatabo ona kenanaka. Winotan. Ndiba kikiliki oti. Giza kopia kukumunio amati wo banengo. Be, widosu, yen, yen. Kidza muduka boa kambukumunye banembo. Weni. Ongwaka. Momodu. Ongwa. Tikatanisozu. Ongwa. Ongwaka. Akuwa bieka binoko ta. Kosa. Nowe. Twando. Kobia muningi kasobia na ki. Yesu no bakpataka bambosamisa no Betisaida. Iye bombi bambia bambo mokbata. Ne pase go Pedro bo. Ngama bombi bona nzana busigi bo bosako hata mwao bokwai ni yojo mwango wo nkengu. Tukwinu bujaga kiseni kububu. Isu katukunu sipe numikati ngiake. Mbua mbua makobe bonga maboso bobe kubom kuwe wanjijo. Yesege bobo. Omuko bai. Bombi bana sigita. Bomo basiga bo wa Yohana. Go bomo bo wa Eliya. Bomo bo wa mongana wole gbengula lupela wo. Lambo tuwa kumbisi. Andini. Nana sigibo mani. Wa masiange wa sobe. Nobia tumombi. Mwanangi umombi. Bamo banda nudongo. Hija bamo wa. To ajoga mbisa makwa akata. How clearly. Following them. Each night repeats it to the next. Atiu ndenu ani anakpata. Asobe mana kpatakpata peozu musazu kobe anza kenda. Mumbi ubotene yembe no tena wa dzambise ambu bukumuni ekubisi. Iya kunda na kpata oche bukunda bangu. Ufubu bangbangba ambo na kpata. Zogwanje kubiki obe akugisengu. Iya gisobe kwaseme au hisu hisu. Idote mane kubine ngama wambuye ngisontoma. Ndumumbi anasunya kumuniko seme. Mamoni asoniko nia ndo makane bebange se. Nia iti dono ba malaika botu. Okenito. Bombi bomo bambuku uwo bonene komo bongama basobe. From its Ambo tsega Yohani, Yakobo no Petelo ambu dite kwe kpangba kota. Iye inye kota mesu kamone tana lepuangila ango lambo nzekwa bonzekwe nzekwe. Kone mangi nane Musa ne Eliya binyiko yaka naka no Yesu bukungue ne mbangungu. Kunda basobe. Waua no Yerusalemu. Iye binyiko siana go Petero bo. Ngama. Kubini titu kwaka. Kotienele hema. Iya iso. Atingia inyoko yaka ekoba yaka igibi yango ya mbukuto. Kiza bakpataka bakoba. Iye mbo bwake koba gusigo bo. Mwana semia mamotswa mukene ko. Ngama, ngama, kikiliki na iso mwana, kikiliki mosali abaka, atuku mkpekpe wongo, mantia na pewa kwataka bubi misitu, batiamo pekee. Inungi bana ya bai, na bojongi, mapia muni konteno ndo gbani, ekano mwana. Isikumsanga munikomo mbange. Tepane akota kundo Yohane afane abakpataka. Teni bo ti donde sungi ekobisi ino eso ibitu bongama bosoboka bokonda bosobokyani aketaka nekobisi tinjijuma kwaku mubomu bisi tinjijuma kwaku mubomu tepia bobebi kondo kapya bangingi babatekia bobebi otesia kumama tukanyu tibwana kisako bobebi. Teni na nyana inya ateni na nana bendeni mungu bane gania gania muminya ata anyana inya iya ahata anana iya bendu mungu bamu gania gania. Eso mwana temana ndo mwana nga mutusi pe amunzo tsulu ndamotoki amunzo na kwa vani ndinu ngi bana bebe na bikunzo kumbo manzanza yabitani akasobe kunzo tuma wotu akubomingi baba amota makusigubo no wununiki bokaje mani bokapenye mani obengo ndeno uba ijo ndoto ebale po kangini zubunu bamba ka hona bamba ka boa no bamba ka bosa asobe abujaga kiso ajino no bamu bunoi. Ani anandu tungonoku yamusinganiso be ndona mbogo kunangu jotanena kutungonoku kangene zomao akoko kamba kaachele po Solomon akobonga mange bango apenya komondo mao ndasobe apinyisi zomao ikasa ko babako yaya ane kieti gidoko ba u baya yedeke tematia baya baya nge ndene yinyini ndo binatoko na sigibo tebo dunio sako honene kinyidei bane koko. Dengbalo likwisisela leja ikokoni alekie yapido bobo mongiko pyake meyo bambu mugisa ni zine ambo kwisiso komo mwana gogo monga bongama basobe bandema bangbanga ndipo muyo bingi amumbe cheka ambo ehono iya yana yambu yoko buno ibambo tialeka ekuongo. Mambo moko mbia bo akoyakata. Tutanua koja kaka. Numwezono bandombe, nubumbi bo bibi. Bombi bombi tembita bamba atianiso. Tukubumbi bukweso. Mambuku mukusoko bombi bedugu ni chometoma. Tukuba fili. Tebe esau ya sobe tebe abatesago. Nokuba inundiba zato ndena ni duni nokunzubo ngama gabe kumbu farangongo nambo epache bombi bose ni kumbe kubishi akambuko tambie akambuko sie mumbi undiba amboko boya amboko felitu jago kumunya soe ontumwakina. Ino uyimuni yimuniyo. Kunenye ohiahia munikomo mbange ikakune kunenye. Bebe bangama makobe mugukumi no bagena. Kikoko asete. Makwakuku komade wakopa ekakohea komakwange konane tokomakubisi buhumu. Bakilingi ba inuku bubumwaka najaga kisongombe nonaiku musume pakubisi buhumu. Setani angonono wa Balama amati mugokumi no bagena kiti yambiki nyedobo bumuhiso bisi buhumuo. Ngama makiatani konya no biwingono. Jotani usoko bwa tokwaso biondu mapano kabo wo kindam wo wamumbi wo muchino yakanaka wakumato nanu mafaniso kiana ke mapano kwake bwana yina tuki chimenga gaba kumbu falangongo wa mbunzu bumbi banange wanyeno kuwa wongo kobwane na kpata. Ka gaba kumbu kanayo yabo kai bombi bukumbu kukumune kubisi yabo kai na dende mumbi ukumbu kukumune kubisi tuguto kukumune kihoyi dipiyo aneka hiya yambugu numuningi kaka chaka sobe. Bongama basobe batitima. Bongama basobe bambugo kande kimembiane bambugu sigobo kange baka gobo boki. Bongama basobe bakationden makwaka sina koka ikana hato mwanangi omumbi to namboko mona atinja mwanangi omumbi atuo yabisina ningbangangba ndio gbawangena no bokpele to ikona na zobo okenganaka bombi bomo ya. Yedunu bomingi babakona ndinu legbeno bangama batanene bobona gumuningika banako boboko kogo somo bamboko kachatani mapano katane no wako kotane kunda sobeno otuma uso kubo nangwaso mitungiso konda mange kondo makwong yabwa kiyabwane wa hia hia mangeti gane ajo basoda kusige ko kaisala tane bisi mungana gwe mungani nyogosanu yeli bagandibo bambo mofa bambo moheniale poko no band akongasa kumukumu mungana inyeko bakwanane ambo mona ambo mozunguo. Ula wiwinyo ko baba takwana ambo mona ambo zungwa gaga batakwana mbamba ekemengana onsamalia winyo ko bakwana iya mona nayo ambo mojikoko na dendi ambo satinene nayo ambo mopombalepi ambo muditise kupunda ambo sana yake kai mubika ambo motoka koba ambu nzoma kwe ka falanga kidza musigibo toka mumbinya toka falanga obaini niko mana tuse ekotowa. Ndakowe anano bokonda ati ubombi batongi ba Ngwanja mukido. Hey, yakobwa o siene bana bodedede kokaya me jobongama basobe bakubombingi bandebo manino gobyabo mumbinyi ambo konyeno bongama basobe nde omwana ambu kukumunie mumbinyi adzanani amwana ambo nadzanani eme ambo dzanani ekumumbinyi anatoma mumbinyi ando mwana atio ndeno amumbionza. Emane nane yatane Yesu Nazareti nane akoba. Yesu. Yesu. Onolo Daudi nani koko. Wakokonda mona kyata. Mofani sokona. Na. Hu baya ina hiso. Makona. Mofani sona koto. Makona. Atinja Yesu inyoko sano Yerusalema ungutu bombi binyoko kako hata bo hea noko kwesai bongama basube ido. Kama na hiso baka. Bakobete panengba. Bombi bafanisha nayo bayando makobe ano Yeliko yinye no ndombo manzanza inobo Zakayo eyo adite kubote bo ona Yesu. Nene ndombo manzanza. Zakayo jogaga jobubo ne makokonda kusando. Ande akosa kokemani. Zakayo mbia Yesu tane. Une makona hoa kumbu kunjubombi bubana nge nundie bi mujini mumbikie mamutusiyo neseboge. Yando takanaka emendombe nane makututa kisukumbo. Bohiya bukumuni ake kanja kumuni je yako nono Abraham eme monu mombi maka ku hiso bo mingi baba yanga. Uke kakosanu Yerusalemu moningi kalegbela tenda chekwa seme kakosa kutyani zobana nzako lekondolo bapagano babine me kono koziaka nutukunu mukoi bamugbolo bambo mowa mbiso makwakato ambo bwa kubonza. Yesu ambosanu Yerusalema tsomonoba. Ngam sikiva kwataka bo bududise pombonese manowe kobia bebo bukati kitu kumukopikana chokone jaja. Matione bibe ubishi. Iya patile no golo inyilila nayo kukona ambondia. Ambondo wambia bo banyane jiotani enato yatige batani akuma kwange kakakoka bakwa bana kungushina no ditebuku magbago mabo kija bana tobo gwatata bana dokia bana no bambo ko sheshini kopi ekwikopi jona mbia kumuwatingwa asobia koni no kosale. Ekaya sobe ngi ayi Yerusalema yane tanaka ekai magabu inyene kai tasobe. Mungu bepi be boge bo omali omalianeka obagena nubokongo tum kumini Mungu nubepi nube nubogena nuboko nomalia nomalianika nubokongo 20. Batenda kyabo ekange eseme ya biye tasobe ikatigi bagandibo. Akusa bana babe mukeni mukeni. Sokele ba polisi kaka. Bafarisayo no bangama binyi nonganga jo bombi bambia Yesu bo angama. Bombi baja bane ko cheka ndongama ondabu. Ndongama. Ngama obumbi babo takanake ni bundibo kapabonana bakana bambo sana bambo bopa. No panako aruku pena dende bani ruku kujemea. No baya bangama. Manino ko bea bo. Ndo gbongba ko batatu kwa kandemaka ambutuki inu. Ya kingono kugbukenu Galilaya ngwa. Makwavu mubomu Yesu inye mmenya bandombe no bapaneke bo mapano. Zebo bambi inye kukwata mapano. Amati kaya sobe Yesu anda wo kumongana kunzumi kwekwe franga bipi na kapepe. Sako mati abata. Kingono wokunza pepe ko babu mbiku bubomu. Jubombi ngaba mo bunjo jo farangu bubangu. Onato. Eyo nju faranga nyangu kubomu. Tebia. Jotani wakokia muningi kake. Ani kana titiyo. Manini kubuku. Yohani nyo batisano pano wanu. Wasobe gobo. Ubombi. Kamutishitane. Duka sikubo wasobe. Ati tishubo Ambuna baya Yohani. Nduka sikobo ubombi bate bandanu mukopi. Bako baya bo Yohani inyegbe. Kamboko nayo kumbido. Abanem. Mamboko mbia banena titi. Mumbi mungana hona watinu mizabibu. Ambo sienu bumbi buku. Kijasa kinda ye dang. Watiwo dokeli pumo. Ambo toma mumbi ku. Bobu munjuti galango. Onato. Bombi buku bambo mo band. Ambo to. Ambo toma omo. Bambo mo band. Bambo mo ziak. Bambo mo tuisole kundukuno. Kija toma bayube. Inane bambo mo kwaka kanu kpinyi. Goma ko atenebo. Makiatani. Matuma zuki ga mwanangi asem. Yandu ba mukumei. Enato iya bamona gubombi bukubo. Eyo atukunu mabe. Kumuweni ambisuku tuku nawo. Makobe tengakia bata. Kija ba misuti ga bei. Bambo mowa. Mambenyo watene abo cheti ga nane tani. Akasina ne ko doga bombinge bonane kijana pia bom. Inye imoni nje ya tani. Iko pinja bombinge baba atiele kaba igiso. Yakati ikopi jange. Mominya kwe kuongo abundi me. Ni ikopi ngine amo kwea. Yamu puiso bo gbara. Ngam. Wakopanya mbimbi kingono. Chokomoko kangabo ani nani ati bumbingi ba bakoko. Wakopanya esao ya sobe ido. Tebea. Azokwana na kulipa manzanza ngama Kaisara. Kulipa komo. Makobe ipinde nani? Na panukwe kwa faranga. Nakone nu mwendu wane. Kaisara. Nzeni Kaisara kia i Kaisara. Nasobe kia sobe. Nakisia katane. Bisibo pasega binye koka. Yinyombo umikati ya yambaga fuka. Yesu amotoma o Petero no Yohani bo buzije pasega. Matana lya pungu koja pasi jizunino peo bokabokai. Jemengia. Mambugo jaba tako bwe kumuningi kunane kachanio. Asobe chegebe. Ngama obei. Ngia wa isu vinyo. Chikene nambwe pakana. Jomambuko mwasina batako bwe ko bongama basobe bako. Ebeba basobe. Ngama ube. Iya wa njijo. Makunzo ndotonge sem. Kiene bwane nimekutungu. Vinya gomo etegetaki umpia kumini kingika kuseme kachichi. Uneni mumbija nemeko gaba kakojaga kanai. Eme mwananji umombi makunda kasobea kwesio ikokonu mumbinyo nakaba. Sokumeme makobe. Makobe anafili. Mutino makobe. Mombi onjo kwana nakubindo mwana. Iya no pano ndiye adakpo. Ani ya mombi onja. Mominya koja kaka. Dia kuna pioko. Yeye akoja kaka bie. Matyo ndeno ndu mombi ku. Inu na pia bongo bokaboka ezo nemi. Inane maninu kunzo bongama. Kundu tidwa nanje. Najaka kano ko mwezo neme akobongama nge boseme. Naula kobongame ko banza Bisraele kububu. Ambufili ambukomu. Simu oko. Sitana ninu kutali nukukanyo. Kwepaka bombi bo bebe no bombingi ba bobudu. Simon matabo bange so yetu anumbisi. Ndo anatwea nzoba mana nwangu. Ngama. Maondane kusa ezono wa kuboloko. Abana doki nju. Bobone kobana teo pana tatene nese katobo ambana mbe. Iya maneto mo chomoneke nanangi ma gokui kiem etageta inja yedogo cheka muminya mbono bakanza ogabe pokambo ku maneno ko bea batinda ke kwa seme bo ba mo chwa tubumbi bo bebe moningi ko nane ka kieni akingono Ngam ona manu babakanza. Yepa bwana. Kijaba kumukumu bamomani yakona boba wa Yesu tani. Ko bwane sitani abukumu lyo Yuda. Ambo sabo ko boka bo bomo pindi pindi. Yesu ambo ngwano Yerusalema ambo sako takwe kpangba. Teni ambu nokumunika nyo. Yuda Isakariota agaba Yesu ekofranga 30. Yesu inyiko ombea bo watiwinjo ngwango ondana tikandana inyikota. Kido ndo akolo nongwisi bokabokai to toko bokonda boso bokiani. Malaika wasobe wambokane kunjangu. Uhungu wango wanzira kandu miniki akese. Toke man male teni ambu nokumuniko mukanyi. Yuda unagabupi neme kumwinjenji. Ngam kano babakanje. Seni mfeni yepabwa. Ya keke bomu. Nokanu kumbu ditendo na kufa gandibu. Kache ninu makwa kumubumaka namba kanafa. To watingo ndena. Natukwa kangu setani. Mufeni. Mukangini. Basoda bakana yake mba nobenda lunononoku. Tochongamea. Ibya buyachani atani. Ngama adi wanisiku hiso. Wanisiku hiso biye. Ngio ki mabona no Yesu. Ema mambaka amombeya. Mabona ezo. Taba baibusa. Ona, muni kuni tana ne tana. Winyi mungana undabu. Choko, choko. Gungine baakya tukunu Yesu je ya ku Galilaya. Ongwana wazokukunda koyaka tani. Yesu ambone tana ambokanga Petero. Petero amutungu moningi ya Yesu amobea. Bobone kobo anatia upana tete lelese kato. Makube hu mana bebe tube kabino bo mawo ere kwaso onatiga mona tata tata owe ngie wapia batido atingie bade opano ngwa owe ngie wabupuniyo chokomuwa mma uwe akubukunda ngi boso na gomo ngi aso wambo boseya. Twa anena benda kwegwe anyana benda. Yepa makusiko bo yepa senena yako basi se Bakumukumu bamufanisi nayo bokoko. Tebea ajua Masia kingono. Ndo mane bea nambona bai. Muni buku ni muni nambuna tishio. Etake take njama kosakuwula ke kondi gongo nja sobe. Wago mwana wa sobe. Yabwa. Ale mutishiko yakabwane. Ko muningo konane ko. Como besino Pilato. Oi, oi, tenena. Se. Kija basanayo ape Pilato ngamo baloma iyo inyofa bombi bajano na boko ma nako hatemanyaka kuba bukwi bomu mumbingi akutambisu bombi onto apanza pe bombi bomagabo bomochatane muwene wa amboko mono bobebe gotoko mongana amombe obebi akopana bobolipa manjanza akusiku bo amaseya ngama ngama wangamu bayuda bie. Yabwa afaniso pani ya bombi kungwa no Galilaya. Anu Galilaya ajuon Galilaya bie ndo bwani elojo kpata munikango aja kwanu Yerusalema bie sini nayo Elode. Wananaki na zondo ane. Banene babakwataka boso. Pasigo wakia moni kwa mombangi. Kiazutiga. Nga basiko pebo akunzi ubumbi untowa ubumu ako bandana ba ngama. Kuengia ngama. Ngama ondeno. Ombende ne bumu. Sene na yo Pilato kama tio kepanga. Gungi ake okia kumikingia ya tinju. Bumu benda fimbo bambo musia. Wati bunimu bimungana akombo pasika kondo akuka kuno jino pe. Tibunio Balaba. Wa mundi yake. Tibunio Balaba. Owe, ubengeni. Pilato, wakusi bimane. Ku Yesu. Maise. Ikemengana binyiro ko tobia no ya Yesu bo uwo. Ndo bakwa Pilato kubungi ambu bono Balaba ambu bishie Yesu bo bokia na ko tomonda winyo kokonda. Balaba inye bo mufeni jawa mondo. Numpise! Kwanini numpise? Numpise! Ukweli! Mapana mbambango! Numpise! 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 Ukweli! Mapana mbambango! Kwanini numpise? Uwe! Ubwa nani? Ubwa! Tukono! Ma! Owe! Winutan! Minu musimunu sielen. Ekompieni! Jine ni miki! Uwe! Uwe! Sanope! Banene ngba. Makubi mwemepo mwa mwangama Boibu Yerusalema nona ndieme ndianini no bakubongo no bana bondeni jobokine pepezo bote bwabo besene bwane anitiga nutumbo Salia Kabino wekotea. Gaga. Ikaka. Sen. Gaga. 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 Sanan. Bangu. Tau. Sagaga. Bangu. Tau. Tau. Tangi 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 ya. Yokenda. Yeni gaga. Bang bang. Uwe, banga pipi. Ungwiseni mix. Kido bopiapia bambo mukombi iya bakoki. Ahiso bange uhya nazo kweyo. Oyi kuwa bimasea yanako makongo. Chako bang bang. Kia batamuni kwa mombang. Kidza babaka yese ko bangbangba ndako le gbela sobe layaka dzeno akumugokeka kaba. Ino basoda onene puki ginda. Iya, Mesia, wayena tuwa Kongo. Sibuzu sibo. Katamba nayo. Abulu. Oyako. Tsakale bese tsaka, tsaka tsaka, tsakale bese. Unyana yenya. Wanongasa. Wachene mane. Binyi botendakene bo ngamo nzoba Yudea. Bwana ka nduwa bingamu ba Yuda. Ajo wa masea die yana kowe wambu ti iso wambaka kumasobe ano kombo kondowe to okiamubo bebe. Wona pabaka Yesu akawakoa kubongama. Agomwabo bobone kabianu paradiso ezonowe. Kopanu soti umo mwamboka amati kombo sabetu. Kidze poki kaya sobe yana twana. Kido Mosio Toma osema ko lekondoloso. Kona moni ngeka kaba nkama basoda ambu bibisa sobe bo. Ebebaka sobe jogungia atie mumbi ongbingbi. Ejefu mombi alimate inyi mombi ongbingbi. Abaya ko moninga bange bakia ambota Pilato nduti Yesu bo amuna pia ko bonzawo pe obisibu humu. Katalege numalasi kutambana kandoto yangu. Nokedo ekeneto sabato abigo fariso. Kuba bubi abubishi basobe buyi bambosako bonzao no malazi ngo batambanaka. Bagui kopingi bakutu na bonzao itutu na mbamba. Iya bakumuniyo banako mutiba zanduti Yesu. Jutanenako hata mumbingia akuku ati umenda ambu kuti bataka obwa akubunza obwa anebi anu Galilaya bo ikonanaka eme mwanangia umumbi bunanjo akulikondo lubumbi bo bebe muwo mambobwa akubunza. Ikubya namba iya kukumunyo ndote binyuti bate yamba chati bubwe bapene bote bwanea bamalaika butu ndepa butisigyobo jotanenako hata mumbingi akoko atio menda kingo kingo yakingo imusini sukona bunzo bakuno Yesu ambutie kingo nupie baya baya. Yesu ambobone bakpatakanga bomo bapene bakoba bambotoa kobea bange makobe odzokana kingolo obwane ya Simoni kumupimisa uko nengba andi ubundo muka pepana anu mausi osana ni biye oh. Ejeri bizo nini? Chotanena kumbambani. Umono baya kometoma. Ine lekondono metindi. Kange tokwemia. Nabote nambombe. Abeyamba omona nze bonu muhondika moningika minyene bia atinjaki nyoninu ika moningika batindaki ekuasema matiu mapano kumosano letabulo legbe kondanandana ika batindaki abo masia jikoko abwako bonza umbiso makwakatu akino yango babieki esau ini tsontoma no pia obo bebe takaki ibongo kongwa no Yerusalemu na batemu bumoningika manino kotomia mombingi atidwane pana to natuku amatio golo kobuya kuna huo nangu asobei. Asobi uni mbwiso ambone epemaki mano pano ekubisi naketaka kota seno biku bomu nambu ni tsubombe kokaba kpataka nambu bubatisaki nu itido mwana notuma wotu bopanini muningika mane kpeya nomezunino makwaku mubomu kobuya tuwa kumpipi yabwa. Kongwa ko dzene legbela atendaki amadi mobieka asobe bo atomasi na maseya kuyiso bombi bo bebe nona bokudzinikisa na asobe obengwa wu Yesu wakupaneliso kingono bo amuhiso ngu asobe aompanaka dzene bo amotomaka etaka Esaya atendaki bo aune abia zisi na eme kidza nota mono guwe yakianaki atondana akangu asobe aune abimaleya azi eme kidza nota Yesu kokpatanaki no mubiyo notenaki ya Yesu yinyisisinengi asobe apana bo mwanangi nani amaseya iya asobe anai kusoko bo mwana sembe. Bombi banekiananaki anangu asobe amatiu Yesu ahiso bombi bo bakwisikiso nokopea bo bebengi babondabo no abopanaki zia kubongama bo metwepa no metwepa. Yesu anzo bengwango no aja bokaboka ya kumadangu bombi kububomu mbise abwa wingyo kupaniso bo angungi ango obaya wingyo. Yesu masia siko bo manangu kunzo bengo seme kondo na kotsika kumbisa. Obengwa wu Yesu winyeng bangatonda kulegbela tinda kyo e komasia. Kingono Yesu esau ya sobe. Asobe akonya kumesu kubombi umpiakeyo. Yesu ima konga sikobo. Disene taka ya baba ekimegane sange seme ya moko basinani. Akonkpanganea asobe akie gunu moi bo bubido apiango. Ekimegana ebo baya asobe bambubundo panongwango. Ekianage iso ningidane yambubuduganiso na asobe. Amati mubio batendaki abo bombi kububomo bakia bo bebe no okubo bebe wengyo bombi wa bakia bo bebe bambu munu bayo na asobe. Mbanga konda asobe anzo kondolo kuwa kumadanga wa mwana Balama atoma bata Yesu kobwane kuwa kumadanga wa banono badamu kobwane bombi wa bamo baya babo ganengba kukumuni asobe. Petro ashigobo Yesu amubingi alegbela ya kadzene moni kango bo asobe apia bo bebe bubombi kububomu ngi baba mobaya. Bombi ngi baba kokpata Yesu bamu bisiani ako ja ekemenga na babiti to ano paradiso. Mbiso Yesu kobwa kingyo ashigi bakpataka bango bo. Bombi babieke sina mababa kubombi kububomu akino eseme bo asobe apia bo bebe bubombi wa bani tsontoma no to andongo. Yesu ashigi batako bo atoma ontumotu kubizo no bakbataka. Jobo gana meso kuna bingono no nabubunjangu kukwata sobe. Atingia muya bebe ani chontoma ambo siabo bebe no faniso kwata Yesu kija Yesu abusige bo. Muna pia bo bebe ngi bo so pia. Wo hejo wana bayem. Yesu asigo bo ndumo mbia konda sobe na dende ya ja sobe amo pia bo bebe. Yesu masia asugu bombi bo bomokwata. Atinga mumbi ndibo abayo Yesu ekobangbangba Yesu musige bo. Bobone kabiso no anu paradiso. Bombingi baba baya Yesu ba paradiso bange ndabo umpiago neta sobe bo. Asobe wangbingbi manogu tuishe beba jona konda bokai. Mago jiko ka kontoma jomadio pano. Manogu tuishe beba joatoma Yesu guwe kobangbangba ne muguwiyo. Manogu tuishe beba jo Yesu abuwa gingyo. Manogu tuishe beba jeyo aja bokaboka ekobo bebe bose. Mago konda kubaya Yesu kubimu hiso no makobe asema. Manogu tuishe beba jo wapebo bebenge boseme wamona ganengba bo motuo gukumunia matio bongamange boso ako metwepa no metwepa. Monatabo nanzo tumuotu uwa wabie zoneme no kopanengbange so. Otumuotu wana nzangu no kokonda no ontumango seme kubomu no bengo seme una kundaniso. Bombu kubi no kubibiso akitagangia ya Bwana. Yesu asigi bomiwa ba mokwata bo. Bandeme ba kuyingi seme kija bana kwata. Eme mabo mbiambia. Bomiwa ba baya Yesu ba juniki zimingana na yoko tamakwa gumubomu. Kupopoko panongwango amati sao yedo. Noko kwata ekianakanyi yango. Yesu abukindagiso nontandagiso na ngontomo sobengo wa mati ondabo. Ba pemake moninga Yesu asiga mati metoma endabo. Ika asigi jene bomiwa ba mokwata atingia inyo kudite kubisi bo. Asobe ananzo anguku bomu ekubisi na ketaka kota. Manino ko bia kingono bo mabizo ninu makwa gumubomu ko boya kumpipo eta.